ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer d'Kleeder. An dat ass e Kräizwuerträtsel, dat d'Amra fir eis entwéckelt huet. Villmools Merci fir deng Hëllef. Wat musse mer maachen? Ma mer musse mol hei op déi Ziffere klicken. An dat ass op Däitsch Fro eent, senkrecht. Wat ass dat do? Dat ass eng Jeansbox. Jo, kucke mer. Voilà, dat passt och. An dann den 2. Wat ass dat? Dat ass e sächlecht Wuert. Dat ass en Hiem. Jo, dat ass e bësse schued. Hei kann ee keng Artikelen dobäi setzen. En Hiem. Voilà. An dann hu mer hei den 3. Jo, do hu mer elo schonn de Buschtaf H, wat ass dat? Dat ass e Schal. Dat ass den horizontal, jo. E Schal, voilà. De Schal hu mer elo och. An hei, wat ass dat? Au, dat ass e franséischt Wuert. Dat ass, fänkt mat S un, dat ass eng Salopette. Voilà. Eng Salopette passt, okay. Nummer 4. Jo, wat ass dat? Wësst der et? Mat engem Buschtaf L hannen. Ech géing soen, dat ass e Mantel. Kucke mer mol. Mantel. Jo, dat passt. Okay, wat hu mer nach? De 5. Do ass schonn den S an den M. Wësst der wat dat ass? Wësst der wat dat ass? Ja, dat ass e Kostüm. Voilà. An dann, wat hu mer dann, wat hu mer dann? De 7. Ja, wat ass dat? Ech hat gemengt eng Box, mee nee, dat passt net. Äh, en Top. Gëtt dat mat engem P geschriwwen? En Top. An dann hu mer nach den 8. Dat ass dann äh, Jo, wat ass dat? E Rack, e schéine Rack, männlech. Kucke mer, sou, dat ass alles ausgefëllt. Dann hei ënne riets fir d'Léisung, een, zwee, dräi, Abracadabra, Simsalabim. Ganz gutt. Voilà, dat ass alles richteg. An dat war et och schonn nees vu mir. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.